Testing. Day off day. Amo lang dyan. Be? Amo lang dyan. Muja. Bawa ka pulalay. Pulalay nga, tsura ko dyan, ay. Bawa Mary, Shikem, Kalkabin, Samson. Bawa Persem. Bawa si Bantad. Bawa si Nanay na Liz pala. Nagbisiteng kay di off. Mga halaman nila. Mga halaman. Tapos bumili na yan, labador. Nagbisiteng kay di off. Let's see. Yan lang. Bye.